yn gyrru ti, na'r gwir plaen. Mae'n di ofan gweud ni'n yn uchel, ond mae yna rhywbeth sydd yn gyrru ti i greu. Fi'n trio ffyn y reswm drosto fe, neu pam, ynddo fe, ond mae'n digwydd ar y degau, a ti'n falch am sy'n mae'n digwydd. Mae'n sŵn o'r ymwneud ar awen yn gywir, ond mae'n wlla bod ar rhywbeth tebyg. Na, oedd yn had. Oedd e'n artist unan yn yr ystod oedd e'n mwynhau i wneud bethau. Roedd hen beth o lawr o'r luniaeth mae'n nid nôl ar hanes. Yn grefftwyr ac yn ddychmygwyr ac yn ati dod y cyfanna yn un yn yma. Ond o fe rhywbeth o'ch diniwed naturiol. A oedd y gystadlaethau beth yn ei gymwni ar y trywyddyn yn ysteddfodau i ddarlunio. A oedd e a fi a'r brwydr arall yn trial. A ni'n dod yn ail iddo fe bob tro. O'n i'n mynd i'r capel, o'n i ddim yn eglwyswr, ond o'n i'n ffrindiau mawr a dau ffyrad. Ffyrad plwyf treian glas a plwyf lliwel sydd yn enwog iawn. A ni'n ffrindiau mawr ar bobl yn fi ddim gwybod pam, ond nhw wedi cymryd ata i, gallai symsyniad dy fi pam. A nes i nifer o ddarluniau i ffyrad. John Davies oedd yno, fe dyn yn cael lliog o'n nadw, ond ni'n ffrindiau mawr ag lliwel. O hen eglwysi a hen gyrru gogam o bethau. A nes i yn ffrindiau mwr dde. A dde'n gweud wyt ti'n y pentre galw mewn. A ni'n galw mewn yn y ficred gyda fe. Beth ni. A dde'n gweud, o, ti'n sŵn o older mach a nwyd y ti o mat yma mach. Ti'n cael mach o parsib hwain o dde'n gweud yna. A dde'n neud i unan, oedd yn arbenigwr ar y bethau ar gwynod. A dde'n mynd y jog lan allwrs, beth i gyniaeth yw nawr ti'n deall ni, dweud wrth ni. A ni cerdded mas yna fel cyffil, wedi ennill yn yr siow. Mwynhad yn fe, mwynhad pyr. A dyn o'n i parch mawr iddo fe, parch mawr iddo fe. A oedd e'n gweud wrth yn had, mae dipyn o talent gyda'r mab gyda hwn. Fi'n credu bod bydden ni gadael i fynd i goleg gelfi studio fe o lle. Mab ffarmwr yn yma. Ti'n hala'r mab i o goleg celf. Ti'n hala fe yn byrgythwr neu'n athro neu rhywbeth. Na, ti'n hala fe artist yn yma. Nid yn torri glystoff a starfon garret yn meddwl Van Gogh. A bendis i lan fel na beth fynnag. A oedd ffyrad trwy'n glas wedyn. Cymeriad fawr Tom Davies. Dim ond darllen oedd yn neud, oedd e ddim moyn pobl i fynd i'r eglwys, oedd wastaffu arian amser enw e. Oedd e ffeid darllen, dwi'n meddwl. A mae yna ffaith i ti. A ni ffrindiau mawr, fi'n gwybod pam ni'n ffrindiau bobl fel hyn, oedd e'n gweud galw, reit, o'n i'n galw. Ti'n gwybod rhywbeth bod ti dewi ymrys, oedd e'n gweud fi. Na, oedd e'n gwybod pwy dewi ymrys. Fel nawr, oedd e'n gweud, mae llyfr dy fi mynd hyn. Fi moyn ti'n darllen efo'r ddoniaeth na. A cofio, dybau bach o e, cofio, mae'n dda ti o e. Oedd yn ddyn mawr a dewi yn Bristol. A nes i bod ti'n llythyru ag ewren i'r Cymro. A fi'n tyfaru nawr gadwa sydd ddim o'r llythyru, ond yn golygu ni'n byd. O'n i'n neud hylenigion. A ta waith, dim bod nhw. Bethau syml yn nhw. A ta waith, o'n i'n cael cryt gyda fe, da. A ta waith, oedd nhw'n gweud, ta fi an, darllen rhywun a oedd yw wraig yn Saesnes ronc o'r iawn ryw yn dod o'r ole moethus mae'n amlwg a wedi cael addysg uchel yn fan. Oedd hi'n siarad yn dawel gan Saesneg y fi. A oedd e'n gwrthod siarad Saesneg a per gofyn i fi pam. Oedd e'n siarad Cymraeg a fi a hi'n siarad Saesneg i fi. So ni goffod o'n ddwyieithog yr un maith yn e. And Aneurin, do you know anything about John Constable? See, no, not really. Well, I've got a book here. I like you to read this. Don't. O'n i cael sgwrs. Ar rownd y ford yn sy'n rhaid i fi. Ond fe barch mawr yr yna.
Oedd hi'n artist da hefyd wedi cael addysg, yn perthyn i'r gyfnod a'r uchelwyr. A oedd un arall ar Sky dal i'r draws ni. Mab i teulu o 12 o blant. A nhw gyd ar gîn uchel addysgiadol yma wedi dlawr yno nhw. 7 math bob 10 o nhw. Fe bach yn archfarysgar. Wel, oedd yn had ar dyn hyn nawr yn ffrindiau mawr. Oedd e'n un o'r drysa o 12 o blant. Oedd e wedi mynd, oedd y lleill wedi aberthu, oedd e wedi cael addysg. Oedd e wedi mynd i'r Cymoedd Glo, a o'r iechyd wedi torri lawr. Daeth e'n ôl i'r ardal, amser yn gweud yn 40. Fe a'i wraig i fyw yn yr hen gartre. A nath e gymryd ato ni gyd y bobl ifanc. Nath e greu ardal a cymdeithas ddiwylliedig, beth oedd y gair, diwylliannol. Dyn mawr yn dweud, a meddwl a gweledigaeth gyda. A oedd e'n gwybod bod e wedi dod i ardal lle oedd dipyn o ffrwyth i gael. A oedd yr adeg hynny, yn dweud. A oedd e'n creu dramau, chwarae gwyddwyll a drafft, canu corau bach, a cael, oedd e'n gweud Aneurin, fi moyn ti nawr i roi sgwrs ar Michelangelo nawr nes iau nesaf yn y festri fan hyn. Na. O'n i fe miwn i'r llyfrgell wedyn, dwi'n cael llyfr y Michelangelo a gweud rhywbeth, a rhyw drafodaeth bach ysgafn yna. A oedd e'n gofyn i rhywun arall wedyn, a Livingstone neu a rhywun, ti'n bod? A oedd nhw'n dod o gyfyn beics o gweud 10 milltir i ffwrdd i'r festri fach yn ar nos iau, achos y dyn hyn dan. Oedd wedi creu ardal a cymdeithas ddiwylliedig iawn. A dyna beth o ffrwyth rai o'n i'n awr yn dweud. A oedd hwn yn annog fi wedyn i fi fynd â celf. A fi'n cofio fe'n dangos lluniau fi o dyn mawr lansir oedd enw fe. Oedd yn neud llun cyffle. No, drychad i ffyma hwn yn fel hyn. Oedd yn siarad â fi dwi'n beth yw'r busnes yna. Oedd yr annog ti. Wedi teimlo fe wedyn. Oedd y peth yn datblygu yna ti. Ond yn y cyfamser, fe dath boi o'r enw William Price, dwi wedi gweud hyn o'r blaen. Dyn Gymraeg o Abertawe, dyn hanner galluog yn y byd celf, na'r un mwyaf galluog fe wedi gweld erioed. Rubens yr oes yna, a marwodd yn boi ifanc yn y 40. Galluoedd rhyfeddau gyda fe ar draws y bwrdd, ond fel peintiwr ar lunydd a draftsman. Oedd wedi gwneud y cwrs nes i mewn blwyddyn yn llai na fi. Ath e Royal College, nath e gwrs 2 blynedd wedyn mewn 2 myni, a nyllodd e ysgoloriaeth y Cymro cynta yn hanes i ennill y pryd i Rome. Scholarship i rhifau nath y Queen's Expense. Oedd e'n mynd am rai flynyddau. A wedi cael ei drwytho y Michelangelo a gwaith y Dadeni. Dath hwnna nôl. O'n i'n byta mas o ddidlo fe dal. O'n i'n hanner ddoddoli fe dal. So o'n i'n gwybod bod e'n ei synwyr. Oedd e'n cael gair at i, yn y corridor, how are you getting on with Aneurin? So I'm struggling a little bit. Yes, I've noticed it. You know that figure on the left? You look at the Raphael cartoon, oedd e'n gweud. And look how he arranged his figures. That's how you should cario ymlaen y tîm. Yes, hwn yn y synwyr yna. A bydde fe'n pensil dy ti, bydde'n droio ti ar y wal mynd i. O'n i tyfarin, bydde'n mynd i cael part o'r wal na. Canfas i rai o'i drawings yn dim lot. Dyn rhyfedd iawn, William Price. Dim yn cael ei gydnabod o gwbl. So i'n meddwl bod darlun o'i waithau yn y glenfefian i dyn nhw'n yr oriel. Bechod, bechod yna. Dyn mawr yna. Dyn mawr bach.
O'n i ffrindiau mwr, o'n i hanner y doler dyn, a dim o fi. A beth roi'r calondid mawr i fi ges i ar y ddosfa yn blynyddau wedyn ar ôl gadael yn Gyfyrddin. A dwi'n bod y visitors book ar y llyfr beth ei galw. O rwy'n yw'r sgwennu fyna, Bill Price will never die. O'n i mas am henni fel yna. O'n i'n mynd i ardal wledig, fynyddig, a pobl yn siarad Cymraeg. Beth arall o'n i'n moyn. O'n i'n barod wedyn i fod yn rhan o'r gymdeithas yna. Gan bwyll fach. Oedd dyn ôl at y Wility Gwyn yma, ar y dyn oedd y colli iechyd, ar yr wynydd yma. O'n i'n meddwl am bwynt o frenu rhywbeth tebyg WR Evans yn fe. O'n i'n gwybod am hwnna. O'n i'n meddwl bod fi'n mynd i ardal lawr rhywbeth tebyg. Dim wedi meddwl yn ddwfn yma peth. O'n i'n hoffi'r syniad bod fi'n mynd i ddechrau rhywbeth newydd, mewn adeilad newydd. Bod fi'n creu rhywbeth newydd o'r cychwyn, o'r blodyn bach cynta, byd cynta, i gall fynd yn flodyn mawr. Oedd hwnna gyda fi, dim bod yn ben mawr, o beth yn y byd. Na, ond o'n i'n teimlo bod rhywbeth da fi fedren i roi i bobl tebyg i fi, a plant y wlad o'i nhw. O'n i'n wedi siarad efo droion, achos oedd dosbarth nos gyda fe yn Preseli hefyd, yr un adeg. A ysa neb yn troi lan at dim un o'n ni. O'n i'n cael sgwrs ar smoc, o ddoen yn ysmygu fydd ni, yn y Ffilm. A gys i sawl sgwrs diddorol dros ben o fe. Lixen ni bod fi'n cael ei cyfle nawr i ofyn y cwestiynau iawn i fe. Ond oedd rhywbeth o'r ffwrdd â hi oedd y bytyni, chymod. A oedd yn goesydd y blaid ar yr un adeg, fi'n cofio. A fi'n cofio roi dadl i fi, pidwch gweud allti allan i'r miriau yma, oedd yn gweud, yn erbyn y blaid ac yn erbyn y bethau yma i gyd. Roedd y ddadl dychrynllid iddo fi. A o dyn mawr yn y fe, o'n i'n mygu sy'n sicr ni. Fi'n perthyn i'r tir yna, mae'n swnio'n rhyw strydeb fi'n gwybod iddi, ond mae'n digwydd bod yn wir. Digwydd bod fi'n credu, yn waelodol. Ond mae pob un yn gweud na iddi, so mae'n ddim yn golygu dim byd. Ond i fi mae yn golygu rhywbeth ydy. Fi'n teimlo bod fi'n perthyn i rhyw lwyth o bobl oedd yn bodoli yn hyn am genedlaethau yn fe. Mae nhw'n bron yn dianc i gyd nawr, ond mae'r rhan o'ch fi na o hyd. So mae'n perthyn, sy'n fi'n perthyn i fi na, ond fi'n perthyn iddyn nhw, i'r tir na. Ond fi'n teimlo nawr bod efallai dim wedi bod yn real eriod. Mae breuddwyd oedd e. Oedd yn real, mae'n nôl at yr un syniad mae'n rhoi tylwyd teg do, yna fe. So fi'n mynd nôl i'r ardal nawr, fi'n teimlo bod fi'n mynd nôl i'r hen ardal yn naturiol, beth i galw lle mae'r defer rosfa mewn geiriau, fel dafod yn mynd nôl, yna fe. Ond bod fi'n dianc bod fi'n hyn, a bod fi wedi dianc nawr am amser hir, a bod fi wedi torri y peth llun yna. Fi wedi torri hwnna, deimlis i hwnna, mewn rhyw ardal arbennig, mewn rhyw adeg arbennig. Dydw i ddim yn perthyn ddim mwyach. Fi'n rhan o'r tir, a dydw i ddim. Fi'n byw mewn cyfnod gwahanol, a mewn ardal gwahanol, gyda pobl gwahanol. Dydw i ddim yn rhan o'r llwyth yma. Hwna yw'r peth anelwig. A unwaith chi'n lladd y peth anelwig, chi'n lladd y cyfan. Achos mi freuddwydio rhyfedd. Does dim noson yn mynd i bod fi'n breuddwydio. A sa fi'n cael nopyn man hyn byddai'n breuddwydio. Yn ddwfn iawn. A bethau, wel, rhyfedd iawn. Ori, gael wyth stori de, ar y trywydd yna. Mwy na unwaith,
fi wedi bod yn gradur 60 mlwydd oed. Hen got facin dros mlaen da fi fel bydde'r ffarmwr a'r cap sabal. Mewn lle yn Lloegr, yn Leeds neu rhywle, fi ddim o ble wedi bod yn bodoli. Oedd meirion gyda fi, a nad. Ar un oedran, oedd y trio neu'n 60. A trio ni'n gwisgo'r un fath, ac ar un fath o sgwrs, a fi gallu gweithio, lle ni'n den llun i chi na, ond i dyd lawr y rhyw yma, a troi y tro, a railings fyny a cwbl o steps ym lawr, a caffi bach na. A wedyn ni, diolch wedi cael siwch a ded e boes. A fe trio ni'n mynd i'n siarad a'n gilydd. Rownd i'r caffi bach hyn, ford bach hyn. A wedi dwi'n iawn, hyfryd. Dwi'n gweld y fi rong yna fe. Beth o'r byd real. Pam o'n i mwy meirw yn efo'n 60 a'n had efo'n 60. Pam? Dwi'n gofyn y cwestiwn yna, mae dyn yn gofyn nhw hefyd. Mae rhywbeth real iawn. Oedd hwnna'n real iawn. Fi wedi cael pethau tebyg yn fe. A siarad ar rai sydd ddim yn bodoli yn mwyach, yn iawn. Ond breuddwyd oedd e. O, gwestiwn yma. Llyn y fan. Stori gaethoch chi gyda'ch... Mam gi. Chi'n cofio yr eiliad? Chi'n cofio clywed y stori? No, cofio'r eiliad bron. Eistedd eich holi. Mewn cader freichiau, cader fawr. Cader freichiau, yr hen cader y ffarm. No, ar yr eilwyd. A flags ar y llawr, oedd ddim carpet. Blanodd i rhywbeth yno chi? Do. Ges i lan na, byddwn ni'na fel teulu yn ei ffilm blynydde yn ôl, dy Caravan Jones, a byddwn ni lan yn Llyn y Fan. A ni wedi twlu carreg mewn i'r dŵr, a creu ripl, a wedi si, mae yn dod nawr, ynddo fe. A wnaethon ni feddwl fel teulu mawr beth i ni, bod i yn mynd i ddod. A Dychymyg oedd e, ond o'n i bod hanner gweld i. A fi wedi gwneud ar luniau wedyn a wedi dilyn mlaen gyda meirwr. O'r forwyn yn dweud. Y forwyn yn dod e wyneb y llyn. Yeah. Stori Llyn y Fan yw reality.